بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Вай хӀинца деша долош долу жайна чӀогӀа мехала жайна а ду, чӀогӀа пайде жайна а ду, ша доккха жайна а дац, дайшна а оьшу, наношна а оьшу, бераш кхиош болчарна а оьшуш, чӀогӀа коьрта жайна ду. ХӀокху жайнан цӀе «عشر ركائز في تربية الأبناء». Бераш кхетош кхиоран 10 бух аьлла ю. Бераш кхетош кхиоран 10 бух. ХӀара жайна яздинарг хӀокху заман чохь массарна а вевзаш гӀараваьлла шайх Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдул-Мухьсин аль-Бадр ву. Цкъа хьалха хӀокху жайнан дешхьалхе йоьшур ю вай. بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетамечу а, къинхетам бечу а АллахӀан цӀарца дӀадоладо вай. مقدمة, дешхьалхе. الحمد لله رب العالمين. АллахӀан бу хастам, Ӏаламийн Дела волчу. والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله وخليله نبينا محمد. АллахӀера салават-салам хуьлийла АллахӀан лайна, цуьнан элчанна, цуьнан доттагӀчунна а, вайн пайхамар волу Мухьаммадан. وعلى آله وأصحابه أجمعين. Иштта АллахӀера салават-салам хуьлийла цунна тӀаьхьабаьзначарна, цуьнан цӀийнан охӀлунна, берриг асхьабашна. أما بعد, цул тӀаьхьа. فإن من أهم الواجبات الجسيمة. Уггаре а даккхийчу декхарех коьртаниг, уггаре даккхийчу декхарш юкъахь, уггаре даккхийра ваджибашха уггаре коьртаниг, والأمانات العظيمة, уггаре а ладаме долу аманат, التي يجب على العبد أن يعتني بها في هذه الحياة. Делан лайно хӀокху дахарехь шайна сагатдан дезаш долу. Делан лайне цуьнга бала кхача безаш долу. Делан лайно цуьнан ойла ян езаш долу. Кхийтирий вай? فإن من أهم الواجبات الجسيمة. Даккхийчу декхарех коьртаниг, والأمانات العظيمة, ладамечу аманатех долуш, التي يجب على العبد أن يعتني بها في هذه الحياة. ХӀокху дахарехь Делан лайно шена сагатдан дезаш, шена тӀехь болх бан безаш долу. أبناءه, цуьнан доьзал бу, цуьнан бераш ду, цуьнан кӀентий бу. Вуьшта аьлча, хӀокху дахарехь тидо еш, терго еш, са а гатдеш, тӀехь болх бан безаш долу даккхийчу декхаршха уггаре коьртаниг а, ладамечу аманаташха уггаре коьртаниг а, أبناءه, стеган бераш ду, стеган доьзал бу. من حيث تربيتهم, цунна тӀехь ду уьш кхетош кхиор а, وتأديبهم, уьш кечбар, Ӏамабар цунна тӀехь ду, ونصحهم, царна хьехарш дар цунна тӀехь ду, وتوجيههم, уьш нийса новкъа багӀар цунна тӀехь ду. فإن الأبناء من جملة الأمانات العظيمة. Стеган доьзал, стеган бераш, стеган кӀентий, йоӀарий уггаре а даккхийрачу аманатех аманат ду. Доьзал уггаре доккха аманат ду, التي أمر الله عز وجل برعايتها. Сийлахь везачу АллахӀа церан Ӏуьналла де, и Ӏалашде аьлла долу. Яъни, доьзал, бераш уггаре доккха аманат ду, АллахӀа Ӏалашде аьлла омра дина. وحفظها, АллахӀа и ларде аьлла омра дина. كما قال تعالى عند ذكره لأوصاف المؤمنين. Сийлахь долу Къуръан чохь сийлахь везачу АллахӀа ма-аллара, ша муъминех куцаш, муъминех сипаташ, муъминех амалш юьйцучу хенахь. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Шайх тешна дитинарг а, шайна аманат динарг а, шаьш дина долу берташ лардо цара. яъни муъминийн сифаташ дуьйцуш, муъминийн куцаш дуьйцуш хьадогӀуш аят ду иза. Оцу аятехь билгал а дина ду, цара лардо шайх тешна дитинарг, вуьшта аьлча, аманаташ дуй, уьш лардо цара. Иштта шаьш бина болу берташ бацара, и берташ лардо цара. А доьзалш АллахӀа адаме аманат дина дӀабелла бу. Царах жоп доьхур долуш ду вай, жимма Ӏийчхьана цунах дерг хьахор ду. وقال عز وجل, сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь аьлла, яъни аманат лардар хьокъехь. И бераш Дала оцу дега-нене дӀаделла аманат дуй? Ду. А аманат лардар хьенан сифат ду? Муъминех сифат ду иза. يا أيها الذين آمنوا. ХӀай Дела цхьаъ вина дерш, хӀай ийман диллинарш. لا تخونوا الله والرسول. Ямарт ма довлалаш АллахӀана а, Цуьнан элчанна а. وتخونوا أماناتكم. Шайх тешна дитинчунна а ямарт ма хилалаш. Шайга аманат дина дӀаделларг дуй, оцу тӀехь ямарт ма хилалаш, وأنتم تعلمون, шайна хуушехь. واعلموا, кхидӀа боху сийлахь везачу АллахӀа, шуна хаалаш, أنما أموالكم وأولادكم فتنة. Баккъала а, шу даьхнеш, шу бахамаш, шу бераш, шу доьзалаш, иза зер ду шуна. Шу зуьйш шуьга делла ду шуна и Дала. Шу испытать деш, шу зуьйш, аша хӀун до хьажа. Аша ша реза волчу некъа тӀехь кхиадо, ца кхиадо хьажа. И бераш бахьанехь шу Делан новкъа тӀера галдовла, ца довла хьажа. وأن الله عنده أجر عظيم. Иштта хаалаш, АллахӀигахь йоккха ял юйла а, доккха совгӀат дуйла а. والله تبارك وتعالى كما أنه وهب الآباء هذه النعمة العظيمة فقال. Беркате а, сийлахь а волчу АллахӀа и доккха ниӀмат дуй, иза дайшна делла, АллахӀа боху тӀаккха: لله ملك السماوات والأرض. АллахӀан ду стигалан, лаьттан паччахьалла. Сийлахь везачу АллахӀа дайшна делла и доккха ниӀмат. Яъни, буьйцуш берш муьлш бу? Доьзал бу. Оцу хьокъехь Дала боху: لله ملك السماوات والأرض. АллахӀан ду стигалан, лаьттан паччахьалла. يخلق ما يشاء. Цо шена луъург хуьлу. يهب لمن يشاء إناثا. Цо шена луъучунна стен тӀаьхье ло. ويهب لمن يشاء الذكور. Цо шена луъучунна боьрша тӀаьхье ло. Шена луъучарна йоӀарий ло цо, шена луъучарна кӀентий ло цо. Иштта йоӀарий беллачарна йоӀарий а, кӀентий беллачарна кӀентий, иза АллахӀа делла доккха ниӀмат ду царна. Ша и ниӀмат царна делча, فإنه قد ائتمنهم عليها. Цо уьш церан кара дӀабелла аманат бина. Ша царна белла болу доьзал, кӀентий, йоӀарий, оцу дега-нене Дала дӀабелла аманат дина. Царех тешийна цо уьш. وأوجب عليهم حقوقا وواجبات. И доьзал шайн болчу дайшна, наношна АллахӀа ваджиб дина тӀедехкина цхьацца хьакъаш а, цхьацца декхарш а. Хьакъаш тӀедехкина ша царна делла долу берийн хьокъехь. Декхарш тӀедехкина царна ша делла долу оцу берийн хьокъехь. وجعلها امتحانا واختبارا للآباء. АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, и хьакъаш, и декхарш оцу берийн хьокъехь кхочушде аьлла тӀе а дехкина, цунах зер дина царна, испытание йина. Цхьа хӀума тӀе а дилло зуьйш ма вуй стаг, оцу и бераш делла сийлахь везачу АллахӀа. ТӀаккха оцу берийн хьокъехь хӀорш церан хьакъаш ду шуна, церан декхарш ду шуна аьлла, иштта тӀе а дехкина, оцуьнгахула Дала зуьйш бу дай, наной. فإن قاموا بها تجاه أبنائهم. Нагахь санна цара и шайн берийн хьакъаш лардахь, كما أمرهم الله تبارك وتعالى. Сийлахь везий, беркате волчу АллахӀа шайга омра ма-дарра. كان لهم عند الله أجر عظيم. Оцу дайшна-наношна АллахӀан гергахь сийлахь йоккха ял хир ю, وثواب جزيل, комаьрша совгӀат хир ду цунна дуьхьал. وإن فرطوا فيها, амма нагахь санна цара оцу берийн хьокъехь церан хьакъаш ца лардеш, церан декхарш ца лардеш, ледарло яр нислахь, فقد عرضوا أنفسهم للعقوبة, оцу дайша-наноша шаьш шайна Ӏазап хир долуш новкъа баьхна шаьш. بسبب تفريطهم. Шаьш йина йолу ледарло бахьана долуш. Шаьш иза берийн хьакъаш, декхарш кхочуш ца дар бахьана долуш. ЛадугӀал хӀинца, قال الله عز وجل, сийлахь везачу АллахӀа боху Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Шайн догӀмаш, шайн синош, шайн доьзалш, шайн охӀла кӀелхьарбаккха жоьжахатин цӀарах. وقودها الناس والحجارة, шен ягориг тӀулгаш а, адамаш а хир долу. ЦӀе ягочу хенахь бух тосуш дечиг хуьлу-кх вай. А жоьжахатин цӀе оцу, и марса йоккхуш, и ягош бух тохкуш дерш адамаш, тӀулгаш хир ду. عليها ملائكة غلاظ شداد. Буьрса а долуш, нуьцкъала а долуш маликаш ду шуна оцу жоьжахатина тӀехӀиттийна. И бохург хӀун ду? Шаьш кӀелхьардакха, шайн доьзалш кӀелхьарбахалаш оцу жоьжахатин цӀарах, иза дукха ирча хир йолуш ю шуна, и тӀулгех, адамех ягор йолуш ю шуна. И бохург хӀун ду? Аша кӀелхьар ца дохий шайн доьзалш? Аша кӀелхьар ца дохий шайн бераш? Аша кӀелхьар ца дохий шайн синош? Доьрза меттиг жоьжахати чу хир ю бохург ду цуьнан маьӀна. ХӀунда аьлча шайн синош кӀелхьардаха, шаьш а кӀелхьардаха, шайн доьзалш кӀелхьарбаха аьлла, тӀаьххье жоьжахати ма юй цо хьахош. И хӀунда хьахош? Нагахь санна и декхар аша кхочуш ца дахь, доьрза меттиг жоьжахати хир ю бохург ду иза. Кхин тӀе: عليها ملائكة غلاظ شداد. Оцу жоьжахатина тӀехӀиттийна буьрса маликаш ду шуна. فالآية أصل عظيم. ХӀинца вай дешна хилла долу аят, иза цхьа важный основа, цхьа коьрта бух бу шуна иза. في وجوب رعاية الأولاد, берийн Ӏуьналла дар ваджиб хилар гойтуш а, وتربيتهم, бераш дуй уьш а кхетош-кхиор ваджиб хилар гойтуш а, والعناية بأحوالهم, церан гӀуллакхана доггаха сагатдан дезаш хилар, бала кхача безаш хилар гойтуш а. قال الخليفة الراشد علي بن أبي طالب رضي الله عنه في بيان هذه الآية. Нийсачу халифа Ӏали ибн Абу ТӀалиб вуй, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо аьлла-кх, оцу аятан кхетам луш, оцу аятан тафсир деш, оцу аятан чулацам бовзийча, оцу аятан маьӀна дуй вайна хьадоссича. Оцу аято бохург хӀун ду: علموهم وأدبوهم. Шайн бераш Ӏама а де, кхетош кхиа а де уьш, оьзда кхиа а де уьш боху маьӀна ду цуьнан. ЧӀогӀа лараме аяташ ду уьш. وصح عن النبي صلى الله عليه وسلم تأكيد هذا الأمر. Пайхамарегара бух цӀена схьадеана долчу хьадисехь чӀогӀа тӀечӀагӀдина ду хӀинца вай дуьйцуш долу и доьзал кхиабар гӀуллакх. Доьзал Ӏамабар гӀуллакх. وبيان تحتمه على الآباء. И доьзал кхиабар дайшна тӀехь фарз хилар, ваджиб хилар билгалдеш ду и пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бух болчу хьадисехь. في قوله, элчано аьлла: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. ХӀокху дуьнен чохь шу хӀора а Ӏу ву шуна, хӀокху дуьнен чохь вехаш верг, хӀора а Ӏу ву шуна. ХӀора Ӏу ша деш долчу Ӏуьналлех жоп дала дезаш ву шуна. Ша дан дезаш долчу Ӏуьналлех жоп дала дезаш ву шуна. Хьажал: الإمام راع وهو مسؤول عن رعيته. Бусулбанех коьртехь волу, пачхьалкхан коьртехь волу куьйгалхо вуй, имам вуй, амир вуй, халиф вуй, иза Ӏу лоруш ву шуна, иза жоьпаллехь ву шуна шен куьйга кӀелахь долуш долчу халкъах. Цо жоп дала дезаш ду шуна иза халкъах. والرجل راع في أهله. Ткъа шен доьзал болуш волу стаг вуй, иза оцу шен доьзале Ӏу ву шуна. وهو مسؤول عن رعيته, оцу шен куьйга кӀелахь болу оцу шен доьзалех АллахӀана хьалха иза жоп дала дезаш ву шуна. والمرأة راعية في بيت زوجها. Зуда ша долахь йолуш волу стаг вуй, цуьнан хӀусамехь Ӏу ю шуна. وهي مسؤولة عن رعيتها. Шен Ӏуьналлех цуьнга барт хоттур болуш бу шуна, жоп доьхур долуш ду шуна. والخادم راع في مال سيده. Хьадалш вуй, лай вуй, лай шен элий, ша долахь волуш волчу элан бахам буй, оцу бахам тӀехь Ӏу ву шуна. وهو مسؤول عن رعيته, оцу шен Ӏуьналлехь долчу хӀуманах иза жоп дала дезаш ву шуна. ألا كلكم راع, ладогӀалаш, сема хилалаш. Шу хӀора а Ӏу ву шуна. وكلكم مسؤول عن رعيته, шу хӀора а жоп дала дезаш ву шуна шен куьйга кӀелахь долчу хӀуманах. فقوله صلى الله عليه وسلم, оцу хьадисехь элчано элира: مسؤول аьлла. Жоьпаллехь ду шуна шу. Барт хоттур болуш бу шуна шуьга аьлла. تذكير بسؤال الله جل جلاله للعبد عن هذه الأمانات. مسؤول, жоьпаллехь ду шуна шу бохуш долу дашца Делан элчано дагадоуьйтуш ду адамашна АллахӀа лайнега барт хоттур болуш хилар, цуьнга дӀаделла долчу оцу аманаташха. цунах тешийна дитина долу хӀума дуй, цунна делла долу хӀуманаш дуй, аманат дина, царех цуьнга жоп догӀур долуш хилар дагадоуьйтуш ду масъул бохуш дерш. إذا وقف بين يديه يوم القيامة. АллахӀа цуьнга барт хоттур бу, жоп доьгӀур ду, къемат дийнахь и шен лай шена хьалха дӀа ма хӀоьттинехь. И паччахь хиллехь, цуьнан халкъах барт хоттур бу цуьнга. И доьзал болуш стаг хиллехь, шен доьзалах жоп хоттур ду цуьнга. Нагахь санна и марехь зуда хиллехь, шен хӀусамден хӀусамах лаьцна барт хоттур бу цуьнга, иштта кхидӀа. بل قال بعض أهل العلم. Цул совнах цхьаболчу Ӏелам наха аьлла-кх: إن الله تبارك وتعالى يسأل الوالد عن ولده يوم القيامة قبل أن يسأل الوالد ولد عن والده. Къемат дийнахь баккъала АллахӀа кӀант вуй, цуьнга барт хаттале хьалха шен дех лаьцна, дега хьалха барт хоттур болуш бу шен кӀантах лаьцна. Мегаш дуй? إن الله تبارك وتعالى يسأل الوالد عن ولده يوم القيامة. Къемат дийнахь АллахӀа дега шен кӀентан хьокъехь барт хоттур болуш бу, قبل أن يسأل الولد عن والده. Шен дех лаьцна кӀенте барт хаттале хьалха. فإنه كما أن للأب على ابنه حقا فللابن على أبيه حق. Шен кӀантана тӀехь ден хьакъ ма-хиллара, кӀентан а ду шен дена тӀехь хьакъ. Вайн массарна а хууш ду, ден хьакъаш ду кӀантана тӀехь. Деккъа ден хьакъаш хилла Ӏаш дац кӀантана тӀехь, кӀентан а ду шен дена тӀехь хьакъаш. قال ابن عمر رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цу шинна, Ибн Ӏумара аьлла-кх: أدب ابنك. Хьайн кӀант кхетош кхиавелахь, хьайн кӀантана гӀиллакх-оьздангалла Ӏамаелахь, хьайн кӀант бакъахьа воспитать велахь, فإنك مسؤول عن ولدك. ХӀунда аьлча хьоьга къемат дийнахь оцу хьайн доьзалхочух лаьцна барт хоттур болуш бу, жоп доьгӀур долуш ду хьуна. Ахьа Ӏамийра ца Ӏамийра, ахьа оьзда кхиийра ца кхиийра, ахьа цунна хаза гӀиллакхаш делира ца делира. ماذا أدبته؟ Хьоьга барт хоттур болуш ду хьуна, ахьа цунна хӀун гӀиллакх делира аьлла, وماذا علمته؟ Ахьа цунна хӀун Ӏамийра аьлла, وإنه مسؤول عن برك وطاعته لك. Цуьнга а барт хоттур бу хьуна, и хьоьца дика хилира ца хилира, и хьуна муьтӀахь хилира ца хилира. Доьзалхочуьнга барт хоттур болуш бу шен дена муьтӀахь хилар хьокъехь, шен деца дика хилар хьокъехь. Иштта дега а барт хоттур болуш бу, шен доьзалхочунна цо хӀун Ӏамийра, шен доьзалхочунна цо хӀун Ӏилма делира, бусалба динехь долуш долу Ӏилма цо довзийтира, ца довзийтира. ТӀаккха цо цунна хӀун воспитание елира, хӀун гӀиллакхаш Ӏамийра, хӀун оьздангалла Ӏамийра, барт хоттур болуш бу. وكما أوصى الله عز وجل الأبناء ببر آبائهم. Иштта сийлахь везий доллучун ницкъ кхочуш волчу АллахӀа доьзалшка весет дина, кӀентаршка весет дина АллахӀа шайн дайшца дика хила аьлла. ووجوب الإحسان إليهم, шайга дан мел ло оцу шайн дайшна дика де аьлла цаьрга. Яъни доьзалшка шайн дайшна. بقوله, шен къамелехь Дала иштта боху: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Оха адаме весет дина шен деца-ненаца дика хила аьлла. فقد أوصى الآباء بالأبناء أيضا. Иштта АллахӀа шайн доьзалийн хьокъехь, берийн хьокъехь дайшка а дина весет. وتأديبهم, шайн бераш дарий, уьш а, بتربيتهم وتأديبهم. ЮхаӀер ду вай. وكما أوصى الله الأبناء ببر آبائهم, АллахӀа кӀентаршка, доьзалшка шайн дайшца дика хила аьлла весет ма-дарра, ووجوب الإحسان إليهم, АллахӀа дайшца а, наношца а дика хилар важиб ду аьлла, доьзална тӀе ма-диллара, بقوله, шен къамелехь: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Оха адаме весет дина шен деца-ненаца дика хила аьлла. Хьажал, فقد أوصى الآباء بالأبناء أيضا. Иштта АллахӀа дайшка а дина хьуна весет шайн берийн хьокъехь. Муха? بتربيتهم. Уьш кхетош кхиаделаш аьлла. И бераш кхетош кхиаделаш. وتأديبهم. Царна бакъахьа дерг Ӏама а делаш, диканиг Ӏама а делаш, уьш воспитать белаш аьлла. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: يوصيكم الله في أولادكم. Баккъала а АллахӀа весет до-кх шуьга шун берийн хьокъехь. Шун берийн хьокъехь весет до АллахӀа шуьга. فوصية الله للأبناء بأولادهم سابقة على وصية الأولاد بآبائهم. Оцу аяташкахь АллахӀа шайн бераш Ӏама а де, бакъахьа кхиа а де, оьзда кхиа а де аьлла, дайшка дина долу весет дацара, иза хьалха даьккхина хьахийна ду, берашка шайн дайшна муьтӀахь хила аларал, берашка шайн дайшна дика хила аларал. Мегар дуй? وقد أخبرنا نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم. Иштта вай сийлахь волчу пайхамара вайна довзийтина, вайга дийцина цо, вайга хаийтина вай пайхамара: أن للوالدين تأثيرا بليغا على أبنائهم. Да-нана дуй, цаьршингахьа шайн берашна тӀехьа йоккха влияние хилар, боккха Ӏаткъам хилар, доккха асар дар хилар. Вуьшта аьлчи, вай сийлахь волчу пайхамара довзийтина-кх вайна, хаийтина-кх вайна, дийцина-кх вайна, ден-ненан карахьа доккха хӀума хилар оцу берийн хьокъехь, царна тӀе влиять дар хьокъехь, царна асар дар хьокъехь, Ӏаткъам бар хьокъехь. في عقائدهم وأديانهم. Иштта ден-ненан карахь ду берашна Ӏаткъам бар, церан Ӏакъидаташна, церан дега тешамашна, церан динашна, فضلا عن أخلاقهم وطباعهم. Церан амалш, гӀиллакхаш дуй, царна тӀехь церан Ӏаткъам хиларан дуьйцучехь дацара. Мегаш дуй? ХӀунда аьлча доьзало амал хьаьнгара хьаоьцу, ден-ненера хьаоьцу, гӀиллакх хьаьнгара хьаоьцу, ден-ненера хьаоьцу, гӀиллакх ца хилар хьаьнгара хьаоьцу, ден-ненера хьаоьцу. Ткъа да-нана царна даимна гуш ма ду. Цундела оцу ден-ненан карахь дукха хӀума ду оцу шайн берийн хьокъехь. فقال صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла-кх: كل مولود يولد على الفطرة. ХӀора бер дуьнен чу долучу хенахь цӀеначу кхетамца дуьнен чу долуш ду. Нийса болчу кхетамца, Дела цхьаъ веш дуьнен чу долуш ду. فأبواه يهودانه. Амма цул тӀаьхьа цуьнан да-нана дуй, цаьршимма я жуьгтий до оцу берех, أو ينصرانه, я оцу шайн берех цара жаӀарна Ӏибадат дийриг до, христианин во цара, أو يمجسانه, я цӀарна Ӏибадат дийриг до цара оцу шайн берех. ТӀаккха хӀинца и бер дац дуьнен чу долчохь цӀеначу кхетамца, нийсачу кхетамца дуьнен чу долуш ду. Юкъахь нийсаниг дӀаделлачхьана, и нийсаниг дӀа а хуьйцуш, къобалдеш, тӀе а лоцуш. Амма оцу берех жуьгтий дийриг, христианин дийриг а, цӀарна Ӏибадат дийриг цуьнан да-нана ду. Вайна оцу хьадисехь да-нана ду бехке деш дерг. كمثل البهيمة تنتج البهيمة هل ترى فيها جدعاء. Масал далор ду вай хьуна, боху цо. Цхьана хьайбано хьайба дича, масала, бежано эса дича, эмкало кӀорни йича, говрано бекъ йича, цхьа сакхт гой хьуна цунна тӀехь, боху? Ца го, боху. Ког бацар ца хуьлу цунна, куьг дацар ца хуьлу цунна, корта бацар ца хуьлу цунна. Ца хуьлу-кх, дуьнен чу долучу хенахь хаза дуьнен чу долу-кх и, долий? И кӀорнеш церан. А дуьнен чу евллачул тӀаьхьа царна хуьлуш долу сакхташ хьаьнгара хуьлуш ду? Адамашкара хуьлуш ду-кх. Адамаша беш болу бохам бахьана долуш, адамаша деш долу зулам бахьана долуш хуьлуш ду-кх царна и зенаш. А дуьнен чу долчохь, хӀора шайн хила беза безачохь, ког болуш хила беза безачохь, бӀаьрг болуш хила беза безачохь, шайн куьг долуш дуьнен чу йовлуш ю и хӀумаш. А адамаша зе до царна. Иштта адамийн хьал ду. وهذا مثل بليغ محسوس. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисехь далийнарг дац, и вайн массарна а га а гуш долу кӀорге масал ду иза. КӀорге масал ду иза. فإن البهيمة تنتج في العادة سليمة من العيوب والآفات. ХӀунда аьлча хьайбано кӀорни йича, и кӀорни цо йина йолу Ӏадатехь, тӀехь сакхташ доцуш хуьлу, тӀехь лазарш доцуш хуьлу, тӀехь цамгарш йоцуш хуьлу, хуьлий? Хуьлу. فليس فيها جدع أو قطع في يدها أو أذنها أو رجلها. Оцу дуьнен чу яьлла йолу кӀорни юй, эса елахь, бекъ елахь, цуьнан баьккхина мара а ца хуьлу, цуьнан баьккхина ког а ца хуьлу, тӀаккха цуьнан даьккхина лег а ца хуьлу. وإنما يحصل ذلك من صاحبها أو راعيها. Оцу дуьнен чу даьлла долу хьайба дуй, и бекъ ялахь а, я эса далахь а, цунна и меже яккхича йоккхуш верг мила ву, и шен долахь волуш волу стаг ву, я уьш даржош лелаш волу церан Ӏу вуй, оцу Ӏуно до цунна и зе. إما بإهماله أو بفعله مباشرة. Я оцу хьайбана шен дола а ца дой, Ӏуьнал а ца дой, церан терго а ца йой, уьш тесна а дуьтий до цо иза, я ша вода а воьдий, цхьа хӀума тӀе а тухий, Церан ког боккху цо, я бӀаьрг боккху цо, я лерг доккху цо. Аса хьайбанашна дуьнен чу довла долу, дуьнен чу долчохь цхьа а сакхт доцуш, дуьнен чу долуш ду уьш, дуьнен чу довлучул тӀаьхьа и хьайбанаш шайн долахь долуш волу стаг вац, цара беш бу царна беш болу бохам. Оцу кеппара берийн хьал ду. فهكذا الابن. Иштта доьзалийн хьал ду хьуна, берийн хьал ду хьуна. فإنه يولد على الفطرة. Бер дуьнен чу долучохь цӀена кхетам долуш, нийса кхетам болуш дуьнен чу долуш ду. فإذا تعلم الكذب. ТӀаккха оцу беран иштта цӀена дуьнен чу даьлла долу пуьчаш боттар Ӏамадахь. Масала, والغش, нах лебар, Ӏехабар цунна Ӏамадахь. أو الفساد والانحراف, я телхина долу хӀумаш, я харцхьа некъ цунна Ӏамабахь, أو غيره من المنكرات, я кхидолу хьарам долу хӀумаш оцу беран Ӏамадахь, فإنه لأمر خارج عن الفطرة. ТӀаккха иза шен белла болу цӀена кхетам чуьра арадаьлла хир ду. Шен белла болу цӀена кхетам чуьра арадер ду иза. إما أن يكون بسبب سوء التربية. Шен белла болу цӀена кхетам чуьра и бер арадаккхар хуьлуш ду, цунна гӀо воспитание ялар бахьана долуш. أو الإهمال فيها, я и бер тесна дитар бахьана долуш, бала а боцуш, терго а йоцуш. أو بمؤثر خارجي, я цхьа арахьара бахьана дуй, и бахьанехь галдолуш ду и бер. Масала, من أصحاب السوء. Масала, вочу накъостех кхетта ду и бер. Вочу накъостех кхетар бахьана долуш а галболуш хила цунна белла болу цӀена кхетам. أو غيرهم من الخلطاء, я иштта кхин болу цхьа доттагӀий нисбелла цунна. Бакъахьа боцуш болу, нийса боцуш болу. ولأهمية هذه الأمانة وعظمها. ХӀинца вай хӀара дуьйцуш долу аманат дуй, иза коьрта а долу дела, доккха а долу дела, и ладаме а долу дела, и чӀогӀа важный аманат долу дела, أذكر هنا عشر ركائز. Ас шуна кху жайни тӀехь 10 бух буьйцур бу, 10 основа юьйцур ю, 10 бакъо юьйцур ю ас шуна, تعد من أهم الأسس. Уьш уггаре коьрта лоруш болу баххаш бу, التي ينبغي على كل من الوالدين أن يعنوا بها. Массо а дас-нанас лардан дезаш долу, массо а дас-нанас шайн сагатдан дезаш болу коьрта 10 бух буьйцур бу. ХӀунда? ليتحقق لهما هذا المطلب النبيل. ХӀара дика Ӏалашо яцара иза цаьршинна кхочуш хилийтархьама. والمقصد الجليل, и сийлахь йолу Ӏалашо цаьршинна кхочуш хилийтархьама. Яъни бер бакъахьа кхиадар, оьзда кхиадар, хаза гӀиллакхаш долуш кхиадар, сийлахь гӀиллакхаш долуш кхиадар Ӏалашо кхочуш хилийта. والتوفيق بيد الله وحده لا شريك له. Оцу тӀехь гӀо дар а, тавфикъ далар а шеца цхьа а накъост воцуш волу АллахӀан карахь ду. ونسأله بمنه وكرمه. Вай доьху АллахӀе шен къинхетамца а, шен комаьршаллица а, أن يحفظ أبناءنا أجمعين. Вай массеран а доьзалш, бераш Ӏалашдар. كما يحفظ به عباده الصالحين. Ша шен дика хилла болу лайш Ӏалаш ма-барра, лар ма-барра. وأن يتولاهم بالتوفيق. АллахӀе доьху вай вешан доьзалшна кхетам балар а, вай берашна тавфикъ далар а, وأن يرزقهم الصلاح والعافية والسلامة من الفتن. Вай доьху АллахӀе массеран а доьзалшна дикалла ялар а, вонех уьш ларбар а, питанех уьш кӀелхьарбахар а, Ӏалашбар а. إنه سميع مجيب. Баккъалла и АллахӀ хезаш верг ву, жоп луш верг ву. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.